Oi, khna paikhe da ano comment hamya khainai rok, sindal buidal tal sokya hinwi share khainai rok. Norokno ang siu da hinna kwlai, na siya da hinna kwlai. Chini Tiprajwk bwrwi rok je o wansa bai kaijaknai rok, borokni itsa tei da kaijagwi tongwi man. Oro kwpal hwnwi bo kaisa tongo, sanwi chumani bujikha. O chwngno swnamwi honai, tagwi honai, bono swnamwi rohorjak. Saboni bojro sabo wngnai. Bujikha, saboni kwpalo wansa swijak, saboni kwpalo Tiprasa swijak. Amo swkangno decide khai rohorjak, bujikha. Hinkhe jodi no chini itsa tei wngwi mankha, ang niji Tipra ni chwla bai kaijak lakhamu, ang bo Salman Khan bai kaijagwi, uklok bwskang bodyguard twiwi, AC Delhi ni habwi tongkhamu, bujikha. Nijini itsa tei wngwi mankhai, norokni itsa tei wngwi mankhai. Kebo aswk nijini itsa tei choli maya. Jodi no nijini itsa tei wngwi mankha hinkhe chini Tipra ha o wa bol phalwi chai tongnai, yakungo juta kwrwi, khorogo sati kwrwi, wa phol wngwi wa soprai thango, cycle rwi bol soprai thango. Borok bo doctor, engineer wngwi rang puisa malik wngwi tongkhamu, bujikha. Kebo kwrwi wngna muchung glak khamu, nijini itsa choli mankhai. Norok aswk se Tiprasa hamkrai, Tiprasa bosong nainai hinkhe o rang puisa kwrwi wa bol phal chanai rokno than chubai di. Norok bo da Poritu swk pan chingya ble, bo hwnkhe nijini rang puisa kwrwi khe kwrwi buini thani phano, buini ri kwcham rokno thumwi phano kwrwi rokno bago. Thani ati khe phunukla norok bo aswk si kaham hwnkha hwnkhe tal sokya, tal sokya hinwi share khaima slai thani amtwi khe share khai de. Thani ri chum bagwi di buino. Rang puisa rimaya khe rimaya. Mai mui songwi ri thani nogo to mairum tongna ble. Amswk jora maya abar buino comment hamya hamya khaini. Chini Tiprajwk bwrwi rok jodi no oino bosongni chwla bai kaijak kha hinkhe chwng joto jolijak laio. Tiprasa chwla rok bo jolijak laio, bwrwi rok bo jolijak laio. Tiprasa chwla maliya da buini dophani borok bai kaijak hinwi. Elizabeth Koloi no naidi, bomswk khe bini video hamya hamya khe khailaikha, comment hamya hamya rwlaikha, buini bosongni chwla bai kaijago hinwi. Hinkhe chini ha sakani, chini ha ni malik bubagrani bibisong oino jat bai kaijak bai mankhe bongno khe tangwi comment khailaiya, tangwi video swnamwi rwlaiya la. Aro khe khomta kwrwi. O comment hamya khainai rok, video swnamnai rok swnamla bongno twiwi bo.